Eich Optegydd. Os oes rhywbeth yn bod ar eich llygaid, y peth gorau i'w wneud yw ffonio'r optegydd yn hytrach na'r feddygfa. Mae optegwyr yng Nghymru yn cynnig gwasanaethau gofal bris i'r llygaid. Cysylltwch â'ch optegydd lleol a gofyn am y pwyntiad os oes angen sylw bris arnoch, neu os ydych yn poeni am newidiadau i'ch golwg. Gall problemau bris gyda'r llygaid gynnwys poen, gweld smotiau neu fflachiadau sydyn, colli rhywfaint o'ch golwg neu anaf i'r llygad. I gael gwybod mwy am wasanaethau gofal llygaid y GIG, chwiliwch am Eich Wales ar y rhyngrwyd. Wrth ymweld â'r optegwyr, gelwir y person a fydd yn archwilio, diagnosio a thrin unrhyw broblemau llygaid yn optometrydd. Os ydych yn byw gyda diabetes, gallwch siarad â'ch optometrydd am sut i gadw eich llygaid yn iach. Gall rhai optometryddion sydd wedi dilyn hyfforddiant ychwanegol rhag nodi amrywiaeth o feddyginiaethau a arferau fod ar gael dim ond mewn clinig llygaid mewn ysbyty. Os oes angen hyn arnoch, bydd eich optometrydd arferol yn eich cyfeirio at optometrydd presgripsiynnu. Os oes gennych broblem llygad y cywt ond nad ydych yn gallu gadael eich cartref, hyd yn oed gyda chymorth, gallwch barhau i ffonio'ch optegydd. Efallai y byddan nhw'n gallu darparu manylion am ymweliad bris a chartref, ond dim ond i'r rhai sydd wir ei angen y mae hyn ar gael. I gael rhagor o wybodaeth am wasanaethau gofal sylfaenol penodol neu gyngor cyffredinol, gwyliwch ein ffilmiau byr eraill ar ein gwefan. Trwy'r llyfrgell Pocket Media gallwch gael gwybod am gyrsiau dan arweiniaid cleifion arbenigol. Gallwch ddysgu mwy am bethau fel diabetes, lymphedema a'ch calon yn y Cymraeg a'r Saesneg. Os ydych yn pryderu am eich iechyd, peidiwch ag aros, nes iddo fynd yn fwy difrifol. Am rhagor o wybodaeth am wasanaethau iechyd yn Sir Gaerfyrddin, Ceredigion neu Sir Benfro, ewch i'n gwefan biphydd.gig.gofal-sylfaenol neu drwy sganio'r cod QR a ddangosir ar eich ffôn symudol.